A lezione di Ghjughjù. Cumu Valerucciu, prima parte. Cunniscite u mo fratellu? Si chjama Lisandru. Hè natu in Bastia hà 8 mesi. Per manghjà u mettu à pusà. Li mettu u so varolu. Apparechju u tavulinu. Mettu u so piattu. A furcina. A cuchjerina. U cosu per beie. Una scudella per u chjurciume. A matina beie u latte. À meziornu manghja a pappina. Per u vesperinu, a scisciacca, u baiadinu è u biscuttinu. Infine, à cena, manghja a pappina cù a frutta cotta. Finita a prima parte. Tenite forte, o cari. À prestu.